Le tuini ah Excel ah auto fit column tuah dan kan ti kei cu, column kha auto fit tuah dan kan zoh ding ih, serial number example ah Ok, hinah hin B line ah khan a tlem lo ih, cucu ziangtin auto column, column kha auto fit ziangtin kan tuah ding, hinah hin a tlem lomi kha kan zoh ding ih, Sheet 1 ah hin right click kan hmet ding ih, view code kan lut ding ih, hinah hin general ah worksheet kan hmet ding, hinah hin CELLS cells dot ENTIRE, entire column dot AUTO, auto fit kan ti ding ih, cucun kan close ding ih, hi kan close ding ih, Nakhan SEIR serial number kan ti kei a tlem a si nan, a tlem lo ding ka ngan hrim ding ih, NUMBER. Khati khan auto fit a tum. Upama sau deuh ka run rel ding ih, example ah. Ok, khati khan hinah A le B kha va dirh a ṭul nawn lo, auto fit tuah dan a si. Kha kha nan rak ṭangkaipi dingah ka zum ih, nan ṭangkaipi si le channel kha nan rak share vivo thei. Ka lungawi.